Ni'n ôl yn y gegin fan hyn, da Lisa. Wrth gwrs, mae'n ddydd crempog, beth bynnag newch chi alw nhw yfory, dydd Mawrth ynyd. Ni wedi gofyn i chi gysylltu, diolch o galon i bawb, mae gymaint ohonoch chi, gormod i ni fynd trwy pawb, ond Delyth nawr o Gwm Gwein yn dweud pancogen am un, ond pancos am lawer. Alaw Griffiths wedyn yn gweud, dwi'n deud crempog, nawr yn deud pancos, ond nath y ferch Pedir Odin wedi gweud pancog. Sian wedyn, Sian o ardal Pen y Gros, y bwys fan hyn yn Llanelli, thad yn ei galw'n crymoth. Crymwythen am un, ac oedd i eriod wedi clywed am hyn tan clywed i thad, a hefyd David yn dweud yr un peth, crymoth bydde mam yn ei galw nhw. Ann Ffroes wedyn yng Nghwm Tawe, a wedyn pancws Talgarreg, Catrin Mair. Fel ti, Lisa, yn dyfe? Diolch yn fawr iawn i chi gyda'n gysylltu gyda ni gyda'n llaw. Pancws, wyt ti'n gweud, dyfe? Pancws am fwy nag un, pancosen am un. Reit, oce. Fi'n credu. Ond maen nhw gyd yn rhasu'r cyn, ydyn nhw. Na bydd fi'n cael lot o drafferth gyda phlant, fi'n galw'r ein yn wyau. Mae'r plant ydy yma'n cael ei dysgu wyau. So fi'n newid yn eirfa. O, fi fel ti, wyau. A rhai melys, a fi'n gwybod mae bacwn fan hyn, rhan fwyaf melys sydd yn ni. Ie, a bydd hyd yn oed rinna'n felys mewn munud nawr. So, eithon ni dros yr yseit gynnau, so eich atgoffa chi, neu os oes rhagor o ylwyr gyda ni, cwpaned o flawd, ond y tro ma, blawd hunan godi, self-raising. Hwna sy'n neud y byd o waniaeth. Cwpaned o lath ag un wy, neu wy. A wedyn ni'n cymysgu'r cyfan at ei gilydd, just fel o'r blaen. Os ych chi moyn, nawr mae rhain tymau bach fwy cyfoethog, gan bod ni'n ychwanegu pethau melys atyn nhw, os ych chi rili am, llwch chi ddod i tamed o siwgr mewn fan hyn hefyd. Mae gyda fi siwgr cinnamon fan hyn, so gallen ni ddod i just twtch fach o cinnamon, os ych chi'n hoffi cinnamon. A hefyd, oedd y mam gi byth yn ei crempog, heb ddod i tamed o fenyn wedi toddi. O, reit. Mae'n fam os ydyn gweithio, mae eisiau mynd yn wedi toddi, a mae'n ei byd o waniaeth. A mae yn ei byd o waniaeth, odi. Odi, dwi'n neud e'n fwy fflwfflyd rhywsut? O, dwi'n mynd siŵr beth mae'n ein ffeinach. Sori, na ti air da, fflwfflyd. Nawr, os ych chi'n gweld bod e ddim digon tew, ychwanegwch fwy o flawd. Tan bod gyda chi rhywbeth sy'n debyg i, os ddangoswn ni fan hyn, mae hwn nawr, fi'n mynd i ddod i hwn arno i goginio, a i ddechrau gyda, fi'n mynd i ddod i bach o fenyn, ni moyn blas hyfryd y menyn yn mynd trwyddo hefyd. A synnwch chi pwy mor dew mae hwn, Fi'n syni pwy mor dew me. Mae yn, a dyna pham, i ni yn gorffwys e dros nos gyda llaw. Mae fe yn tewhau dros nos, wrth bod yr blawd yna yn eistedd mewn yn y llath, mae fe yn tewhau. Os ych chi'n ffindo bod e'n rhy stiff, jyst dodwch dropyn fwy o lath nôl iddo fe. Neu os dwi'n y potel, rhowch siglad iddo fe. So ni jyst yn dod i rhain fel hyn. A beth dwi hefyd wedi wneud, jyst nawr i ddangos, bydde mam gi to, wastod, neu ddim yn wastod, yn ymal yn dod i cwrens bach mewn yn rhain. Neu'n neud rhai mowr a cwrens, a dwi'n darn oedd eisiau fel cacen yn hytrach na pancosen. A wedyn fan hyn, dwi'n neud off-piste tyma bach nawr, meddwl am bethach bach gwahanol yn wedig gyda phlant, felly i gael fwy o ddaioni mewn yr diet. Afal wedi torri, a na gyd wedi wneud yw ychwanegu afal wedi torri mewn i'r gymysgedd. Symudwn ni hwnna mas o'r ffordd, a allwn ni i goginio fe gyda'r afal trwyddo fel yna, a dwi'n neud rhai twt fel bod nhw'n gallu cael ei rhannu. Neu, amser mae'n cyrraedd y stage yma fan hyn nawr, dod i bach o afal mewn yn eu tops nhw, fel yna. Neu hyd yn oed yr mafon, neu yr blueberries bach fel yna, y llys. A ni gadael hynna nawr i orffen coginio ar un ochr cyn i troi nhw. Nawr, at yr bacwn sydd gyda ni fan hyn, y cig moch, fi wedi ffrio fe, mae'n un sydd wedi mygu, a mae'n streaky, so mae'n eitha seimllyd, a mae bras hyfryd mwg arno fe. Jyst i dwymo fe chydig, a wedyn beth dwi'n mynd i wneud yw gweini hwnna gyda y rhai bach, ond hefyd gyda bach o syrop maple gyda fe. Ie, mae rai tew ma, fi'n ystyried nhw'n rai Americanaidd bron, achos mae'n lwco rhoi pethau fel bacwn gyda syrop. Neu Canada falle gyda'r syrop. Mae'n gyfuniad neis, mae'n fod yn ffasiynol nawr i gael yr siocled gyda bach o halen. A'r salted caramel at yn y blaen. Na, rhai pobl, a fi'n un yn nhw fi'n credu, dwi'n mynd i gofio sy'n orfelus. Felly mae'n neis gyda pethach fel hyn i ddod i rhywbeth bach sawrus hallt falle gyda fe. Ac felly mae hwnna yn neis iawn. Mae rhoi rhywbeth bwysedd iddo fe, ynddo e? Odi. So ni jyst yn troi rhain drosto nawr, Mae nhw yn tymau bach yn fwy llaeth, mae nhw'n eitha moist oherwydd bod y ffrwyth yna mewn yn eu canol nhw. A hwnna arno ola, fi'n meddwl, So heno nawr falle os amser ar cynwysion, i baratoi
y cyfan mwyn bod yn well wedyn y gyferfori. Odi, neud e heno. Ie, a dwi'n heno. Neud e heno. Ie, dwrwch straight away. Camslwch popeth dda, nawr heno. Mae rhaid chi neud ein heno. Ni gymryd rhyw byd, wel, 40 eiliad. Cwpaned o lath, cwpaned o flawd ac un wy. Dyna gyd sydd eisiau. Felly, at hwn nawr te, mewn yn y ffrimpan, bydd ni'n dod i bach o'r syrop, chi'n gallu clywed hwnna yn coginio trwyddo, a wedyn afal to mynd yn neis gyda fe. Mae cinnamon gyda fi fyna, gyda wrth gwrs yr lemon sy'n draddodiadol. Wedyn fe gymrwn ni rhai o'r rhain, yr un ar afal fyna, doi o'r rheina, a wedyn falle tamed wedyn o'r bacwn dros y top. Byddwch yn ofalus oherwydd mae'r sirop yn dwym, Os chi moyn bach o sirop ychwanegol gyda blas yr bacwn, dwi'n ni'n neud tamed bach fel yna. A wedyn i weini hwnna, mae gyda fi cromne bach fan hyn, to falle gyda kebab bach o ffrwythau fel yna yn y top. A mae'n dod yn bryd yn ei hunan. Un beth dwi ddim wedi cofio wneud, beth sy'n mynd yn hyfryd gyda hwn hefyd, ewn ni nôl at yr un afal ma fan hyn, yw gosod tamed bach fel yna. Caws meddal, Mae iogwrt yn neud y tro hefyd, llwch chi felysu fe os ych chi am. Wel, ti'n dweud bod e'n bryd ar ben ei hun, mae e'n waith celfyddyd ar ben ei hun, ydyn ni fan hyn. Felly dyna ni. Un gyda yr caws ac un... O, diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn.